Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. ASDC aparty pen kachetoidun MP candidate Jotson Bey patumi Karbi Anglong District Commissioner asai hem along nomination alo jokdam tanglo. Patumi Jangmipo niphai kethom ningkan 2024 arni Karbi Anglong District Commissioner asai hem along ASDC asong pen MP kaparjapdun Jotson Bey nomination alo jokdam tanglo pusi birta nangpale. ASDC aparty aphan ning kachethe lapen Karbi akhei aphan karjapthip pen kachesong aparty binong pu kamatha asongja lapen songjapi lapen rat do-an atum chingrumdunsi MP candidate Jotson Bey aphan ning pethedun lapen mesen me-et pensi jaimek ta pichun ponlonglo pusi birta ripdunlong. Tangte ASDC MP candidate Jotson Bey pen pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. কোনকেইটা ইছ্যু লৈ ৰাইজৰ মাজত যাব? ইছ্যুটো লৈ আছোঁ, নতুন ইছ্যু নালাগে, পুৰণা ইছ্যু, পুৰণা বুলি ধৰক আৰু মানে চলি থকা ইছ্যু, সমস্যাবিলাক, সমস্যা বহুত আছে ইয়াত। অট'নমাছ ষ্টেট পোৱা নাই, টকা পোৱা নাই। অট'নমাছ ষ্টেট নিদিলেও মানে টকা যদি একদম মিজোৰামৰ নিচিনা টকা মানে এমাউণ্ট দিয়ে, সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু মিজোৰামে এতিয়া 30,000 ক্ৰ'ৰ পায় 11 লাখৰ মানুহৰ কাৰণে, কিন্তু আমি ইয়াত 11 লাখ বেছি আছে, কিন্তু 3,000 কোটি নাপায়। মানে সেইকাৰণে অট'নমাছ ষ্টেট লাগে। সেই অট'নমাছ ষ্টেটটো আমি কোৱা কথা নহয়, এইটো পাৰ্লিয়ামেণ্টত মানে পাছ কৰা এক্ট বনোৱা চৰকাৰে, পাৰ্লিয়ামেণ্টে, সেইটো মানে অনৰ্থক আমি মানে, কি বুলি ক'ব, দাবী কৰা নাই আৰু। যুক্তিসংগতভাৱে, কনষ্টিটিউচনেলভাৱে আমি দাবী কৰিছোঁ। তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এই সীমা সমস্যা বা ইয়াত মানে স্কুলৰ সমস্যা আছে, ইয়াত খেতিয়কৰ সমস্যা আছে, চবৰে সমস্যা, সমস্যাৰ সমস্যা, সমস্যাৰ ওপৰত সমস্যা। গতিকে এই সমস্যাসমূহ দূৰ কৰিবৰ কাৰণেহে আমি এতিয়াও ফাইট কৰি আছোঁ, যুদ্ধ কৰি আছোঁ আৰু অহা দিনতো আমি যুদ্ধ কৰিম। আমি পাৰ্লিয়ামেণ্টত গৈ পালে, এছেম্বলিত গৈ পালেতো আৰু গৰম হ'ব। Dhansiri constituency keparlo Nilalung ahavar atumi niphai kethom arni kangsam apor Nilalung ahavar along ta APHLC mass joining amei kedodam. Lapen ongdung BJP, Congress, ASDC avoter kangrai. Bangso mass joining along 80% ke BJP lapen Congress, ASDC pen 20% sose atum methang methang asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun tanglo. Nilalung ahavar Dimasa rong kre-isi, Garo pen rong ni, Chakma arong lapen Karbi arong hini pangrumpet pen don kre-throk atum APHLC along chepa-okdun tanglo pusi nelitum Karbi Anglong News Channel asai hem along birta nangpale. Nilalung along APHLC a-meeting dolo, MP election kehaiji aphan lapen tribal atum kedo-an lapen Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum alongle lapen akhei keraiji aphan nelitum election non chedandunlo, labangso election ke lake ron lo, democratic aron lo, labangso aron chehailote tribal atum aphan an akhei lapen alongle anta raipi thippo, Khilonjia Ohomia la Adivasi atum aphanta raipi thippo. Lapen alanglitum aphan kenangji an ason ta Sixth Schedule ateng pen la alanglitum aphansi pichotpo. Lapen pini dak Nilalung along kachetong Dimasa atum detsi rong kre-isi dak na APHLC along nangdunlo. Lapen Karbi atum rong thom, lapen Garo erong, lapen Chakma erong, kadokave rong krepho, Garo rong ni, kadokave rong krethrok arat atum dak chetonglo, lapen APHLC aphan kapehaiji si alanglitum nangchekroidun laplo. Lapen kadokave don pharo throksi sose amonit APHLC along pini nangjoindunlo. Alanglitum ke kopi party pensi kevanglo, sir? Alanglitum kevang ke ake-ong ke BJP pen. 80% BJP. 80% ke BJP pen, lapen Congress pen, lapen ASDC pen. Lapen ke pine, kosong pi ho, Independent pen do, ASDC pen do. ASDC pen do. Pini nang join do. Assamese pen. India National Congress, INC a-party pen MP candidate Joyram Engleng patumi Karbi Anglong DC asai hem along nomination alo jokpon tanglo. Non nangkeleji MP kilik Indian National Congress a-party penta ning chetheklong pen ke-ongdung a-vote pensi haiponpo pu ning chepathepon. Athema CPI ML plus Congress pensi pajirpoponsi non ephong MP kachepatedun ke Indian National Congress si Karbi Anglong lapen Dima Hasao pensi ke-ongdung a-vote pensi haivekpo pusi lamthe chepaklangpon. Patumi MP nomination paper alo kejokdam apor ahut Congress lapen CPI ML arat atum jengtoi jengni alir alon pidun pensi MP candidate Joyram Engleng aphan ning pethedun pen mesen me-et pen jaimek pachunpon. Tangte MP candidate Joyram Engleng pen pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. বাৰে বাৰে অফাৰ কৰিছে, আপুনি দল এৰি যাব নালাগে, আপুনি হাওৰাঘাটৰ MLA আছিলে আৰু হাওৰাঘাটত খেলক, নহ'লে বেলেগ কোনটো সমষ্টিত আপুনি খেলে বাছি লওক। কিন্তু মই সেইটো ক'বলৈ যোৱা নাই। মানে মই দলৰ মজিয়াতো মানে ST মৰ্চা অসম প্ৰদেশৰ সভাপতি আছিলোঁ। উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ গোটেই ST ষ্টেটহে আছে চাৰিওফালে, সেই ষ্টেটবিলাকত কাম কৰিলোঁ। তাতে দলে কি চিন্তা কৰে, কি কাম কৰে, সেইটো মই ইতিমধ্যে গম পালোঁ। তাৰপিছতে 5 বছৰ হাওৰাঘাটৰ পৰা MLA থাকিলোঁ। MLA থাকি পেলাই মই দেখিলোঁ যে চৰকাৰেও ইয়াত কেনেকৈ কাম কৰে, কেনেকৈ চিন্তা কৰে, এই গোটেই গম পালোঁ। যদি মোৰ নিচিনা কোনোবা গম পোৱা মানুহ থাকে, তেনেহ'লে নিশ্চয় তেওঁলোকেও এৰিব। এইটো আমাৰ দেশৰ অখণ্ডতাৰ কাৰণে, আমাৰ সমাজৰ অখণ্ডতাৰ কাৰণে, যিটো আমাৰ সমন্বয়, যিটো কিবা আগৰ পৰা সাংবিধানিক যে কিবা ব্যৱস্থাৰে আমি সমন্বয় এটা আমাৰ জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণৰ মাজত আছোঁ, এইটো ভাঙি যোৱাৰ সম্ভাৱনাটো বেছি। গতিকে মই বহুত চিন্তা কৰিলোঁ, এই দলত আৰু মোৰ নিচিনা মানুহ থকাটো হেমন্তই 3 লাখ ভোটত জয়ী হ'ব বুলি কৈছে। কোনটো? BJP candidate. আমাৰ কথাই কৈছে তেনেহ'লে। সেইটো কংগ্ৰেছৰে আছিলে না। নিজে কৈ থাকিব, নিজে কৈ থাকিব, একদম কংগ্ৰেছত আহি চব খৰচ কৰিব, নিজে থাকিব, হা, আৰু মোক লৈ আহক, তাৰ চামচাবিলাকক লগাই দিব আৰু মুখত কৈ থাকিব, ভূপেন বৰাও আমাৰ দলত আহিব খুজিছে। মুখ্যমন্ত্ৰীৰ মন্তব্য যে বিৰোধী দল শূন্য বুলি। মুখ্যমন্ত্ৰীৰ মন্তব্য আছে যে বিৰোধী দল কোনোৱে নাই, শূন্য বুলি কৈছে। কৈছে আৰু, শূন্য যদি দেখিবলৈ পাব না। কোনকেইটা ইছ্যু লৈ ৰাইজৰ মাজত যাব এতিয়া? এতিয়া এটা হৈছে ৰাজনৈতিক এটা ইছ্যু আছে, এইটো ইছ্যু হৈ থকা নাই, এইটো সমস্যা এটা, ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন বা আৰ্টিকল 244A। এইটো 1969ৰ পৰা এতিয়া আছে, মাজতে কিমান আন্দোলন হ'ল, কিবা হ'ল, ASDC, autonomous state demand কমিটিও আহিলে, তেওঁলোকে ৰাজপাট চলালে, কিবা কৰিলে, ক'ত, কিবা সমাধানৰ একো সূত্ৰ উলিয়াব নোৱাৰিলে। এইবাৰ আমাৰ নেতাই ৰাহুল গান্ধীজীয়ে কৈছে যে আৰ্টিকল 244A implement কৰি কিমান ভোট লৈ বিজয় হ'ম বুলি ভাবে? মাৰ্জিনটো এতিয়া ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু জিকিম। 3 লাখ ওপৰত আমি ভোট পাই আছোঁ। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই যিটো ক'লে, আমাৰ ভিতৰৰ কথাটো গম পাই গ'ল নেকি? আমাৰ কথাই ক'লে দেই। আপোনাৰ লগত কালি মানুহ নাই বুলি কৈছিলে, আজি কোনটো? আপোনাৰ লগত কোনো মানুহ নাই বুলি কৈছিলে। এতিয়া তেওঁ, এইবিলাক মানুহ যদি তেওঁলোকে মানুহ বুলি গণ্য কৰা নাই, তেতিয়াহ'লে নাই। কালি বিভিন্ন আঁচনিৰ কথা তেওঁলোকে কৈছে, আঁচনি দিব ৰাইজক। কি কি দিব? যদি এনাউন্সমেণ্ট ফুটেজবিলাক দিয়ক, আমি কোৰ্টত চেলেঞ্জ কৰি দিম। Election model code of conduct আহি গৈছে। Violation of code of conduct. আপোনালোকে ফুটেজটো দিয়ক না। মেইন কথাটো, তেখেতে কৈছে, ৰেচন কাৰ্ডৰ প্ৰতিটো এই, মানে তেওঁ অৰুণোদয় দিব। নাই, ছুপাৰ ষ্টেট দিম বুলি কৈছে নহয়। ছুপাৰ ষ্টেট হ'ল নে নাই আপোনালোকে জানে? ছাৰ, আপোনাৰ CPMৰ জোট আজি জইন কৰিছে। আমাৰ জইন কৰা নহয়, আমাৰ alliance. Alliance. Alliance, national alliance. Alliance. আমাৰ এলায়েন্স। তেওঁলোক আমাৰ লগত পুৰা দমে চলি আছে, কাম কৰি আছে। আৰু যোৱাকালি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং আম আদমি পাৰ্টি গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিয়ে জইন কৰি দিলে। আহি আছে, চাই থাকক। 110 এনে কোৱা নাই, হিমন্তই যিটো 3 লাখ কথা কৈছে, আমাৰ কথাই কৈছে, ভিতৰে ভিতৰে গম পাই গৈছে দেই। আৰু মানুহ নাই বুলি কৈছে, দুনাই মই কৈছোঁ, ইমান যে হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আহিছে, তেওঁলোকক যে মানুহ বুলি গণ্য কৰা নাই, তেনেহ'লে আমাৰ মানুহ নাই। তেওঁহে আকৌ কংগ্ৰেছলৈ আহিব পাৰে নেকি? মানুহ লগাই আছে আহি সোমাবলৈ। আৰু এইফালে আকৌ ভূপেন বৰাও বিজেপি জইন কৰিব। তেখেতৰ চৰিত্ৰৰ কথাটো আপোনালোকে জানেই, এনেকুৱা ধৰণৰ চৰিত্ৰৰ মানুহ। ছাৰ, শিলচৰলৈ যোৱাৰ কথা আছিলে এইমাত্ৰ। এই বা সভাপতি গ'ল। ইতিমধ্যে গ'ল নেকি? গ'ল। কিবা হেলিকপ্টাৰৰ বিজুতি ঘটিছিলে বা কিবা তেনেকুৱা কিবা কথা ওলাইছিল নেকি? না, আমি ইয়াত আছোঁ, আমি গম পোৱা নাই, এতিয়া খবৰ ল'ম। তেওঁ ইতিমধ্যে গ'ল? গ'ল, শিলচৰ। শিলচৰৰ পৰা কৰিমগঞ্জ, তাৰ পৰা একদম এই দৰং, কিবা ওদালগুৰি তাত যাব। তে নমস্কাৰ। আশাবাদী কিমান আপুনি? 110। Lakha 20 Singhason ahavar along APHLC asong pen mass joining asai kedengpon. Non kevangji MP election aphan rat chori asong atum dode sangse rat athengno mei meeting kapadopon. Lasonsi Lakha 20 Singhason ahavar along setame APHLC asong pen rat ameipi kapadopon. Koson pensi methang adim kachari long pameji ma pu mathaponsi APHLC asong pen kaiketa kabor-ipon. Tangte rat alamthe lapen APHLC pen kachetoidun MP candidate J.I. Kathar IAS retired pen kadingchepon alamthe le archupon-ik sinang. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. Hala abangke itum council kipi ke, council atum ke gazetted officer aphan ke kipiji aron avedet lang non amat ke. Lasi itum autonomous state hangbomlo ke. Itum APSC, Assam Public Service Commission pu ason, Karbi Anglong Public Service Commission pu avedet lang ke di. Lahelo itum la officer kethe ke non amat pi un-e lang. Seta lata dothulang. Jongsi Sixth Schedule jongsi en pamelote, lake constitution body. Constitution apotsi itum jongsi thek asonte, demand thek asonte, itum ta mini Public Service Commission selamdet un itum ta. Lapen gazette ta, Karbi Anglong Gazette puta itum pe-pass det un. Anpar ke, lasi netum klem ingtung ong pulo. Lahei alam mane nangthan ma, nangthanthe ke di. Lahelo. Koi B arong Mohong Dijua angbong nelitum dak APHLC meeting dolo, lake ilitum akehai Amarsing Tisso arong lo. Alanglitum anta non ke Amarsing Tisso ta thekthe te BJP nangjoin dundet ta theklo bon. Non ateng ke lapu-an lo non kejeplang. APHLC along nangjoin dundet ta theklo, alangli ta lapuson lo kejeplang. Lasi non APHLC nangdunlaplo pini, rong, don ko-an ho pini, don 50 pini nangjoin dunlo. Lapen nangkedun un-e dolang hala sak, labour pini akam keklem apot. Alanglitum anta nangchekroi dunlap. Lahelo. Aphu kesi atum ta. Lapen dak pini Mohong Dijua along Dimasa atum anta nangdun. La alangli cherai pen, signature me alangli cherai pen. Tame nanglitum aphan dak Singhason ahavar kipilo, nanglitum joike pen patta kejoi pen nangkeron ason do ma? Ave lang, pini arni anta, arni longbom. Dak abarim lo, anta, anta patta abang long mangle lang. Suman dum dolo, suman dum. Tangte APHLC asong me kaike sitame de angchunong dolo, Sixth Schedule ke ingtangpik. Tangte Sixth Schedule aron nanglitum aphan chinidun. Sixth Schedule aron mane pini, pini chehang mati di, la-an lapen halang meklu lo, a-school ta vandetlo, ha waphok tok bi arong, a-school ta vandetlo, lapen ke lasonsi tangte nanglitum ning kachethe do ma labangso MP election along nanglitum APHLC pen haiponji? Haiponji pu ining chethe dolo. School ta avedet apot, halatum aphan non Karbi atum aphan longner kep polling station ke dak longni alongsi nangbubulo. Theklong masi ning chethe dolo. Anke kopulo. Tangte labangso Karbi Anglong 100% angbong pen ke Karbi atum ke 45% anbak si dochot. Tangte 45% angbong pen APHLC dopo, ASDC dopo, CPIML dopo, Congress dopo, alanglitum along sitame Karbi a-vote kedamjam. Tangte laso angbong along regional party sitame dolo, ASDC, APHLC, latum angbong kopine mane solo kacherap chitu do-i ma nanglitum? Cherap chitu mane lalo rat atum ta de Pi nangpo non kesung aporlo. Lasi non la APHLC party alongsi chijur nangpo abang rat atum ta kadokave, ahok tame alang chijur nangpo ili Karbi aphan ke. Lalo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.